Onorár muúntu aññí diyán fothó diyóm diya, iín óilde ARSOr membár ókkol, Ruáingga ókkolóre kún harába goré dé éilla manúic dóijje dé, lékin Ruáingga ókkolé hoódde ARSO, APBn fulic, ziín ki ref asé dé asé, ítarar torfóttu ki hoór yíano zani faribá. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain ól, onorálla aziya diyán Malaysiar hóbor, ar diyán tinnán añárar Arkanor hóbor loiyaré aigiyé hás goríyoré. Faille bídiyoaré mumikká mala maribá, oinno zone zani faribán. Aziya tarík óilde 14 tarík, 6 mac, 2024, aziya din óilde cúkkurbar. Te foóila cúruttu onoráre aññí eçé fothó diyóm diya, fothór babote kessú hóbor zanai. Eçé zibá niki dekór, háil bazu gat diyoré, ítar nam óilde bóle Zokoriya, íte óilde Bangladecór rifuzi kemor, zibá niki kem 10 hoódde asé, yá kem 10 eriya, buijjó né? Kem 10or endilla uggúa íba óilde kún harába goré dé fari asé dé Bangladecór rifuzi kem hoói faró to yá. Íbar uggúa bodda membár, buijjó né? Te íte becá-becí manúic ókkolóre endilla zane mari félaiyé hoódde endilla Ruáingga ókkolór torfóttu gobá der, aññí hoóidde noó, buijjó né? Zeilla niki endilla bicí bekosúr códor ainná awam pablik ókkol Ruáingga ókkolóre mari félaiyé dé éçe bútore honó wajá sóra kem 17or mazé maijjé, kem AW hoódde yíanot maijjé, kem 15 hoódde yíanot maijjé, kem 19ot maijjé, kem 4ot maijjé. Buijjó né, ze becá-becí manúic ókkolóre íte mari félaiyé, íte uggúa bodda mani kriminal, mani rifuzi kemor mazé, buijjó né, kem 10 hoódde yíanor mazé tákito dé eriya, buijjó né. Te yíanor babote aññí eddúr hoiyúm dé, eçé lamba ki hoiyúm, Ruáingga ókkole hoói faró ar baki hálot tarár. Yar baade arekkán fothó diyóm dekón niya, íte yó dé Bangladecór rifuzi kemor mazé mani ki nohó Ruáingga ókkolóre kún harába goré dé endilla uggúa bóle, gengstar eriya, buijjó né? Bangladecór ref 15 hoódde ítara loraiyóre ítara dóijje en hoór. Te lékin uottú foóila cúruttu zibá niki aññí hoiyí dé asé, íbar babote Ruáingga ókkole ARSO en hoór fottí ekzone, te Bangladecór rifuzi kemor ref ar APBn fulic zetará asé, ítara hoói faró, códor ainná awam pablik dóilla hon gurufore ikká icára goríyoré hoóde. Buijjó né, zibá niki bekosúr, zibá niki Ruáingga ókkolóre hefazot goré, Ruáingga ókkololla bóliyoré zan der, ítararé yó dé, ítararé yó dé, ítararé ikká bazai diyé, lékin asólor mazé Ruáingga ókkole hoódde íte ARSO, ARSOr kamandor, buijjó né? Te yían óilde eddúr. Yar baade areggúa bídiyo diyóm báiyain ól onorár muúntu, onorá sóiya, iínor babote olredi yar age kessú hóbor zanai diya giyé onoráre. Bangladecór rifuzi kemor mazé zibá niki kem 4 hoódde asé, kem 4 eriya, buijjó né? Kem 4or mazé endilla becá-becí Ruáingga ókkol táke dé, bólke ítara hoódde eçé ziín niki hodún gór báñgi félaiyé dé asé dekór. Hé kem yíanottú 100or uore uore Ruáinggar femili ókkol oinno oinno kemor mazé dáiye goi. Dáiye goi dé wajá óilde sirif ítarar zan basaibólla bóliyoré ze zagar mazé, ze kemor mazé ítarattú hefazot mikká lagedde asé, endilla zagar mazé ítara nize adde nizor fuzíyan loiyóre giyé goi en hoiyóre zanaiyé. Wajá óilde Bangladecór rifuzi kemor mazé zibá niki APBn fulic namor zibá niki zollat ókkol asé, zalem ókkol asé, terrorist ókkol asé, ítara loiyóre areggúa ítarattú aró ala dorojar zalem Ruáingga koumor bútoror fati, bura foijja fati onorá hoói faró. Ítara duní fatiye foittó din, foittó din, foittó din Ruáingga ókkole zane male nuksan goródde yíanolla bóliyoré. Buzí faijjó né ziya? Aziyattú hoyek din age yó olredi onoráre aññí zanailam dé asé, endilla ítarar torfóttu guli maronor zoriya tinnúa hañsé hañsé Ruáingga ókkol mara giyé ódor mazé, ar tin zone becá-becí zokóm faiyé hospitalor mazé elaj goródde yían onoráre aññí hoilam dé asé. Toi endilla ariya ítara rifuzi kemor mazé kem 4 hoódde ziyán niki asé, yíanor mazé APBn fulic loiyóre ar zibá niki Bangladecór mazé bura foijja uggúa Ruáinggar fati asé, buijjó né, zibá niki basaibar nam loi uçíyoré Ruáingga koumoré asé né nái hár ek kisimor zulum bekkún gorér, ziínor mazé zan luwa bec, códor ainná awam pablik ókkolor, moloi mastor, códor ainná gura gura fuain ókkol. Ítararé APBn fulic hoódde ítara dairek dhalor dhoilla goríyoré basar. Mani zetóbar ítara Ruáingga koumoré maitto zadde asé, dóitto zadde asé, thaim íinor mazé hámaká APBN fulic hoódde ítara fúañti táke. Fottí din, fottí din Ruáingga koume ítararé deké ar Ruáingga koume siné yó. Buijjó né, APBn fulic honnúa de, ar zibá niki búra foijja refugee camp or mazé, yáto Bangladecor mazé Rohingyar partir manúic ziín niki asé, honnúa hon manúic de Rohingya ókkole sáf sáf gorí hoi fare. Already endilla beca beci video ókkolor mazé onora deikkó de saibó. Te Rohingya koumore endilla azza fazza guli mariyóre ek saittá mari félai de ére APBn fulice yó beca beci Rohingya koumore maijjé hoiyóre refugee camp ottu Rohingya koume hañdi hañdi guzori guzoriyóre gobá der, bolke ó maincé yó zanar ze maincór fuzi aindóre, ARSU namor party hoddé íba loiyóre APBn fulic loiyóre zane mari félaiyé, ar kessúre zohóm gorí gali goríyóre mani base ne more endilla mani ki nohó mazé maijja gorí félaiyé, ar kessúre dóri already mani Bormar mazé Mog Bormare bisi félaiyé hoddúa endilla mazé yó asé ítara. Toi endilla ítarar maa bafe, ítarar beçiyainde, ítarar fuainde gobá der hoór. Toi yar baade báinol onorar motto añí ekkán endilla newspaper diyum dekór, yián Malaysiar mazé beci óile beci viral óiye de endilla mikká ekkán hóbor báinol. Mani ki nohó, eçé hóboror mazé zanar de, Malaysiar Selangoror mazé ziyán niki Puchong asé de asé, Puchongor mazé ziyán niki Taman Perindustrian yián hoiyóre ziyán niki asé yá, Puchong Utamar mazé eriya, buijjó né? Endilla ze zagar mazé hodún baát dicta manúic ókkolóre hamot raikké, ze zagaganor mazé hodún gura gura fuain ó asé. Zendilla niki lamar boicór fuain óile 13 bosóijja onora fotút dekó de eriya, buijjó né? Te endilla fulicor torfóttu uggúa operation solaito giyé de ére, mani ki nohó, ítara total 22 hañsé hañsé morot fuain, ziín niki añárar Bormar decítta luwat faiyé, ziínor mazé niki 20 bosórottú dóra dóri óre 51 bosóror dormiyanor mazé yó asé manúic. Yar baade ar kissú lamar boicór fuain ó asé, ziín niki fañs zon onora fotór mazé dekó de asé yá, íin. Toi e fañs zon íinoré bóle endilla Malaysiar fulicor torfóttu zetará niki adom biyarir cíkar óiye de endilla fuain ókkol, ítararé ki goijjé, endilla fulicor torfóttu ítararé basai loiyé. Buijjó né ziya? Toi ítararé mani ki nohó bola zoriyoré ham gorár de eriya. Toi ítarar babote kaháni hoitó sailé lamba asé, onoráre añí fotór mazé diyóm de, newspaper deháiyum de, yían guñça, buzí faijjó né? Toi ítararé mani ki nohó bola zori zobordosti ham gorár de iín, dhoilla boroilla mani endilla gari gúrar ham gorí dé, gari gúra ón goré de bana de endilla zagar mazé. Toi gura boicór fuain fañs zon iín mani adom biyari dalal ókkolór cíkar óiye de endilla fuain ókkol eriya baçir mazé hoitó sailé. Toi yar baade báinol arekkán hóbor, añárar Bormar decítta uggúa morot fua Malaysiar mamala eriya, buijjó né? Añárar Bormar decítta morot fua, ítar boic óilde 30 bosór. Malaysiar ziyán niki Kelantanor mazé Pangkalan Ikan Mega Tóbali hoiyóre ziyán niki asé, zaga óilde ziyán niki Serang Ruku hoiyóre asé. Yíanor mazé bicíbbaror din azinnar thaim 7:30 baze añárar Bormar decítta uggúa morot fuaré cápa solaiyóre bair goijjé. Bair gorí baade ítattu endilla goni goni 500, 300 hañsé hañsé yabar dabai asé dé, yaba dabai endilla luwat faiyé, endilla ekkán budor uore en hoiyóre leikké. Te zibá niki Ketua Police Daerah Pasir Puteh hoó de, Pasir Puteh or uggúa fulicor boro, zibár nam óilde Superintendent Zaizul Rizal Zakaria hoiyóre nam. Íbar torfóttu hoó de morot fua ítare mani ki nohó endilla Malaysiar fulicor torfóttu sek gorí baade ar cóndo gorí baade ítare ki goijjé diya, sek goijjé, sek goijjé de thaimor mazé bóle 500, 300 hañsé hañsé yaba dabai asé dé, yaba gaza ar iya, buijjó né, 500, 300 dabai ítar gar mazé luwat faiyé. Íin loiyóre ítare giraftar goijjé. Ar dabai íinor dam Malaysiar thiañ hísafe zodi saá den hoddé hoilé 7950 thiañ hañsé hañsé dabai íinor dam aibó. Ar fua ítare giraftar gorí baade ítar fecak mutore sek goijjé, mutore sek gorí baade íte gaza há de yían positive luwat faiyé en hoiyóre zanaiyé. Toi ítare dóri baade mani ki nohó 7 din hañsé hañsé remand or mazé luwa giyé. Toi ítare mani ki nohó zibá niki gazar kes asé diya, yabar kes, íba loiyóre Malaysiar kanun motafe ítar uore karwai gorá zaibó en hoiyóre leikké. Toi morot fua íba óilde añárar Bormar decítta, ki koum ar ki nam dóriyóre nohó.